E' un po' spacchioso Hai capito? Non lo fa buttare dentro E ride ride E' un po' spacchioso Vado a vedere che non taglio sto pesce Vado a vedere Vado a vedere Vado a vedere E' fatti una sega allora Uh che un attimo Sei un attimo Vado a vedere Oh ma no Tani returns Uff moustra Multi Che Tu No te Me Ok ma la mia camera la camera io le do' il mio amore film la foto non è un computer ma il filmo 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 il filmo